Cai lu ngomong. Yang kéné. Cang adokang doré-dorénan. Oh, gitu. Oh, cang nyolih situasiné. Tutug cang. Pang bakat benanuné. Tutug. Kéngkén situasiné to. Tutug cang. Nah, cang ja sanggup. Lu nggak boleh. Duh, aduh, aduh, unén-unén ini. Hah? Aduh, aduh, unén-unén. Aduh, aduh, unén-unén, aku masih mau kebut lemo loh. Nyi, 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 pilih mau banten nih. Mau genep, segan coba genep. Duh, duh, teh kuning poléng. Berumbun teh kuning. Apa ya orang tu? Lengkap. Duh, duh, pok, pok, nya baju barak. Aduh, aduh. Nak pilek. Adi pilek. Menularnya. Pilek ngomong sing ngana, nak pilek. Nyén orang pilek ngawang-ngawang kan. Nah, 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 ci metakon. Nah, munyi lo orang pilek lo. Coba. Nyemak, nyemak, nyemak. Oh. Nyang ngawang-ngawang memunyi né nyang nang gumi. Do, do, ngendah, do, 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 manyem-manyem nah. Manyem-manyem tuh ya? Do nganjem-nganjem nah gitu ngomong. Oh, artinya ngoyong sih, Mang. Sing ngoyong. Sing jek itu artinya tawang. Oke. Do macem-macem. Oh. Ane ngawang-ngawang orang nyang nyelak-nyelak apa, apa nyelaknya. Ngawang-ngawang memunyi nyelak-nyelak. Nah, itu lo. Pelih ja cang ninguang. Adi cek lo cek sanget memedih. Adi tunak. Adi marah kenal juga tunak tunik. Hah? Adi tunak tunik gitu. Oh. Sing dadi. Sing dadi. Nah, kéngkén carané. Hah? Hah? Orang benar-benar raga kéngkén tujuané kasar ladén ada pok ja orang. Halo. Tidak. Halo. Kenalin dong. Nggih. Nama saya siapa? Apa? Apa orang lo? Tadi nama saya siapa? Ya, Mas. Maksudnya metakon. Nyén adan cangé, gitu. Lék-lék cang takonin. Nggih, nyén adan. Cang lang panahé. Boleh lo. Nyén adan jeroné, gitu kenal. Adan jeroné. Ci orang jero. Lapat-lapat mriki. Ci orang jero. Lan yen lo. Nggih. Beli pang nawang cek itu betul. Ya ada di Banjarsari ketemu kéné apa men sangetan. Dane kéné nyén adan luhé. Nah, itu penting tuh. Amen sing bani luh orang. Beli dot lakar nelpon tekén adi sing juari. Pak entok sir. Tak duk duk tak duk. Beli dot lakar temu tekén adi sing juari. Bisa masih weh. Sing juari. Tak tik kapak sis. Sing juari. Kanggo ngamuntu. Weh. Men kéngkén aja pragat sing juari. Apa kal jemak gaéné kéné sing juari, kéto sing juari. Nih, jangan ngobrol kan seumuran aja sih. Anggap kan PKB Arja lansia gitu, anggap. Apa? Weh, kemarin kena kenoang nih, oh. Hah? Lan sing pelih banene no. Asa nango kalau lén men bedik benah. Adi melenan, asa nango. Kira-kira? Jani jag adi montor Mio adi misi dini. Mio? Apa madan Mio? Metik. Metik. Sing magigi. Sing magigi. Oh. Awaké ngelah montor. Ngelah. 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 Apa tuh? Hah? Montor apa? Montor Vespa. Vespa? Adi Vespa? Oh, jetné gedé. Jetné gedé? Oh. Misi gigi? Sing. Misi gigi. Yen Vespa misi gigi, yen Sarijani sing ada orang misi gigi. Oh, sing misi gigi kan? Sepeda motor keluaran jani. Hah? Makejang tanpa gigi. Oh, tapi semua metik. Tapi duang sing lah gigi. Adi gitu? Nyesep menang. Hah? Nyesep menang. Adi itu? Men sing lah gigi nyesep kan duang. Oh. Cang sing taén nyesep. Awak betua sing ngelih gaé nyesep. Oh, sing tua sing yang nyesep. Asal bagus, senai, lari. Tapi mesinné nu onderdil nu uling pidan. Uling lawas yang nawang jeroasan nih. Nek kamarné sing maganti. Adi ganti siapa deh? Ah, pas gitu kan di bremeng komeng sing lek adi aja nih. Bremeng komeng? Campah. Ah, kudang pura nih ayahina. Nah. Tawang. Oh, engké. Né, bang tawang, ipit lu nak 300 ngelah saput. Tapi konyang kéné. Nah, né paling né kan paling luung. Ngeletek. Ané ngoné paling. Né bunga né. Nah. Bé ratuh. Bunga urusé kéngkén bunga né. Cek dinas né jangoy. Nggih. Dinas bunga. Dinas. Sing dinas né. Gelungan né. Gelungan. Gelungan, leklek gelungan misi bunga monto duang keranjang. Pebetikin nyidangin ibuné kéngkén. Kena sini kuda jangan bunga. Jangan nak kate kan mesti bunga orang. Yé, sing nawang variasi lah pang luung, engké pang luung. Pang jejek. Beli ning hati galak-galak itu ngajak. Oh, gitu. Oh, beli, beli mek no manguh ini. Tapi bahasa Bali, aduh. Beli, nyoh. Nah, itu yang bagus gending. Apa petang atau ngerti cang gendingan? Bahasa gendingan Bali versi Thailand. Oh, gitu. Gending, gending, Bang. Gending apa, Bang, nih? Gending, gending, makan. Gending, coba gending. Bang. Gending apa? Bali, Bang. Duh, Bang. Bali, ayu dini. Ayen dane titiang nawang, apa teh tujuan. Ajak lu mulih. Lawan. Anak rumah, udah dia numbang. Bingung. Bingung, engkén. Gendingané. Engkén. Ya, us ko cunguh ni kena covid lah ni. Sing ya kena covid. Kena covid, kena. Alus manis bibi adine mamunyi. Ngae ulung kena menyayangin. Sekadi to yo ane memargi gelis. Rasa suluh enggalan bakat manguku. Pak Ting, tukang Pak Si. Awan, awan, awan. Kadi kata batu ini punto. Jadi terasa yang beli jodi tengah. Baru merasa beli teken paukudan. Kena kejangkit suragat beline jani. Aduh, beli, beli sampit. Nih, engké nih. Biar Ratu Gede macolah. Beli, beli wayang kabreh, kabreh beli. Enggak nak beli wayang, kengken nih. Ci orang beli wayang. Wayang, nyuta ya. Beli wayang. Apa yang beli wayang? Hah? Sing nyambung. Sing nyambung engké. Nganti. Hah? Sing nyambung. Sing nyambung ini. Sing nyambung, ya. Ampura, Dura Jagung. Konteké dios iki. Sinyalé dios RCTI Indosiar jawabané. Ampura, Dura. Cang terus terang ngomong. Hah? Jani kéné nah, lu nah. Iya, iya, apa, apa tujuan ini? Tujuan cang main. Oh, nah, kengken, kengken, kengken. Cang nang dia tulung. Nah, orang-orang tuh. Balik cang orang kéné. Cing orang. Nih. Ah, nah. Adin cangé ngelah tunangan. Jani belakar nganten. Ten. Wih, kalau nganten kengken bos. Lain bena. Ijo lain bena. Sing tak sakit hati. Lain bena kengken. Lain bena lah. Lain bung nganten, bung nganten. Bung nganten. Men kengken terus jani. Jani cang ije tulung, ije cang patut menjalan cang kang alih bena. Maksudnya pang idang ya kembali kembali ya, tunangané mai gitu. Carané tuh. Yang idang cang pang jak mabaling, iya pang sakit hati, patuh. Oke, itu membalas dendam kita maksudnya. Dendam. Oi. Artinya beli nek ada kali balian. Balian. Benar. Balian atau no guna-guna atau kengken. Nah, kengken je. Kengken je, Bang. Itu ane madan gitu. Oh. Ang udah pes nih. Ngen malu, pang ane ngenah apa pang ane silip kalalih nih. Yang do ane ngenah, yang ngenah engalan ketara. Oke. Banyak cara pegawe nih MPP. Apa tuh MPP? Mati pelan-pelan. Oh, ane mati pelan-pelan, Aliu. Peh, yen nu keto-keto, dek ewah. Sing dadi orang-orang nah. Ini ben sih, anak sing je nunas kambo, nunas ubad yen. Yang dua ini bembat sing di jelema biasa-biasa. Maksudnya? Bumi jani sedang aeng. Persaingan hebat. Cang jak duung. Yen sing kekebalan pengliakan, Bang. Iki ada. Oh, pas men keto lo. Eh, itu bisa guyu-guyu nak beli usah. Senang. Senang. Jani mumpung lu aja cang lu. Iya. Oh, sing beli jani. Nih, anak kisah ngomong kosong nih, mutu-mutu cenik kayak itu, CGT tuh. Oh. Ane madan pang nyak kembali, pang nyak AC. Nah. Ane madan pang ae bangke, pang ane madan sakit. Ah, di ini bos nih. Eh, iya misalnya ada nak gelem keras, pang seger ngidang. Ngidang. Uling segar ada gelem. Pang gelem ngidang. Raga pang nyak kuat sing kena pedang. Anu kengkeng ngidang. Weh. Lu. Kalau ini, sing dadi orang-orang. Sing dadi orang-orang nu keto-keto dini. Ya cang nang ditulung. Cang udiang ane rahasia, ane perlu rahasia, udiang tuturang. Nah, kalau cang bisa nyekepang dong. Siap nih. Nah, nah, nah. Ulian mati tuh. Apa gelem tuh Sukesti? Nawang Sukesti. Nawang, nawang. Mati. Sukasti gelem. Sukasti gelem, gelem, gelem keras jadi. Nyen ngranang tuh. Nyen makan tuh. Sing ulian Covid gelem tuh. Sing. Ah, virus, virus. Sing. Men. Ulian gurun nyanyi. Eh, gurun. Yang kan. Iluh Sukasti. Loh, Sukasti. Sukasti, Bu. Iluh Sukasti. Gelem. Mati aja bulan gelem keras tuh. Ulian nyen, uli tekan sakit itu. Eh, gurun, gurun. Guru, mahe guru, mahe guru. Guru? Oh, berarti jak dua nu murid nih. Iya, murid. Nah, ada guru sakti. Aduh. Tuh, bos, Bu. Cek. Ijo yang balian sekel ngidang seger. Ne muridne termasuk kok bisa masih. Oh, dadi jelema sakti. Aduh, ci kaden ci kengken. Kengken. Ne, bo. Semute mati. Loh. Hah? Ulian manis, ulian orang-orang gitu loh. Maro tawang. Ini jadi nih. Iso kasti ulian gelem, ulian ne nyakitin gurune. Gurune? Oh. Oke. Luwung pejalane. Yen sing keto tungudiang bakat. Yen sing aku keto sing tawang. Sing tawang. Nying awang. Angkala I Made Tito gelem ini kan ngenahang Sukasti. Sakala Sukasti gelem, ulian nyen nyakitin. Hah? Nih, Bu. Cica nih. Weh. Ulian batur. Nah? Nak ulian turun yang tengah. Turun tengah itu? Mana, mana tolak itu Sukasti. Tolak ke Sukasti? Oh, ngenyakin di Tirta. Betul tengah sakit no jadi di Sukasti gitu. Eh, nah, ada. Nyen nak sing sakit. Nyen sing sakit. Lih. Engken. Main melajah. Apa melajah? Top. Maksudnya kengken, ulian dunia orang ini. Maro tawang. Dong, enak nah. Ini murid kelas no ada. Eh. Murid cicing bangsa. Nah, ini maro pada bisa tuh. Loh, kengken. Aneken cekepang, aneken sing dadi orang. Nah. Ngelekek tuturan ken musuhe. Nen, nen, nyen sujatin ne cai jak dago, nyen sujatin ne cai. Mula terahan, mula banyak Banjar Sari ini. Ini banyak, ini parekan ada dua uli Banjar Sari. Makale di tanu. Makale tanu. Mati Tirta gelem, ulian kengken. Nyakit ngenahang Sukasti, ulian sakit iba cicing bangsat iba. Truk, truk. Ha, cewek cicing iba. Apa? Hah? Wah, pang buut ni mai yo. Betul. Lo ulian ele cai ngendon mai. Ulian ele cai ngalih-ngalih, wah, ele itu. Ngarut awak. Nah, wah, yang mak ireng apa? Nah. Ne, murid di balik takut. Uling beko naya bana pang tawang uling ele, pasti ya. Nah, miking orang ngalih ke ngomong ngalih ele, ngalih. Yen sing keto carane sing tawang. Bedik, bedik pancing bu ngenen. Ngenen. Yen mula ibu nu sisia, Mungkin keririhan ibu né. Apa pelajaran ibu né? Apa kebisané? Kebisané. Pesuah. Bo makeplek uli paban pesuah api. Édéngang jani. Nah. Cang bo lawang. Né banyak, banyak sari. Nah, dija keneh nyimat ketentuan jani len. Waké murid nyimat kanang wirang, én guru. Ya, dia asli murid. Né mana lawan, lawan, lawan. Nah, cang sing takut. Pesuah. Man éno jalan. Nggih. Dija keneh cari keneh. Hah? Dija. Di pamuané. Dija. Di paté. Dija keneh ilang. Do, do di pasihé nyanan kelem nasi nyilem nyanan. Bo masjid bangka bayu. Luung lan jani kéto di situ laku. Nah. Édéngang kebisan. Édéngang. Nah. Pang tawang dadi apa né? Né sisi. Mungkin kebisan ibu né. Né panjang di Bu Widangan Sari sing takut ya pesuah. Amuk, nah, amuk kan kebisan. Takut. Aduh, tawang. Pancing bedik, mau ngené. Yang mana baru bocah keplek pesan adi naluh. Sing medaya né tu. Jani kéné. Ah. Jani mapan suba ada sisané Balé Matur né kéné. Yén raga kasarang né bo nepukin titik terang ada. Hah? Bo tawang titik terang né. Bo tawang. Nyén makada gelem. Nyén suka gelem. Ah. Ulah sisané Balé Matur. Jani kéné, Bro. Jani kéné. Ah. Jani ci ja candeng lawan. Men? Adokang dané. Saja. Pengabih. Hah? Ini di Banjarsari. Ki Benesa aturang. Tuh paling bener. Tuh jani aturin. Iraga senang apa pasti bangka nih. Yén ci ngajak cang masiat pocol sing ada gunana, mati ni mati ngabuk, kambang bangkéné. Penaken paling luung. Yén cang mati, Hah? Melanin gumi, cang sing takut. Oh gitu. Mapan ada latar belakang cangé. Ah. Ratu Resi Agung, titiang masiat. Ampunang jero, I Ratu malaib naké. Wah. Titiang tangtang kin sisané Balan Batur. Ah. Sibat. Penaken. Lugra titiang. Mamitang lugra titiang Ratu Indra Bendesa.